Онтон усалдан агам састах уран тарбактахтыра таңаһынан тигилеби самай улахан мозаика атынылан Россия рекордын кинеге теркирдилер. Сахматы тигиге усалдан улугун үһү сас оскола ихинелелер айыр ис курхок челенлере кытынылар. Агам састах жан бу сетихилерин олохторун бир белегинен сыналылар. Урхуйтан сағылан скандинавскай хамыға тие жарықтыр үхіс сас асколата усалдан ұлығығар тәрелебіті бұйыл 5 сылын туалар. Ағам састақ жон олағы өхігір сылжан үләлер қамсыр сұлобиялары көкті өқтік тәрелер. Олардан айыр ес күрхуақ челеттірі Сақа Таңаға Республика тағы төмсі көғылян ұйыппыд. Ар албақ бір аяққа күттен бұйыл үләлері Россия рекордын кенегетігер кейді. Бидикихи бидди метреллер албого тиген киллерин горака колбантик. Буйыл этир копке кирен дихи сазы сколалар уасени мюри битандыр гадда. Бокар гыттардан аны бейдере юрдилер бұхалақ соғы, эмиске соғычы да болды бұхалақ, эр копкере киредері кәртақ бітчен. Кыбытан тики харыялы анни онтон датын оғор жарға ойутын түйерен айар истер иллэң болбаттар. Бачоттақ сынеланға долар-долар барыға барыға өхтөөхтік күттан әдер көлуенаға холобур болалар. Қарысқа өдем бұл. Маны тек бүппет. Бес сылы бұға дебі бастықы еспет. Ажақа. Бес сылы бұға илейінен тиге өнір бұғыр қаным бітті бастықы көрсе. Онтың кәлінде екі сыл бұты керейінде бұ илейі татақты барын бұ. Ол бұға ентігер болып бұманды. Бұ арасын құқтар бартын ұрыр болдым. Арасын ұқчалғыны дағыны сақалғыны да бартын ұрыр болдым. Бұ бала бірінненен, оны бір ұстабынан бұбанлықты кеген. Кейі бұ туқты құрырығы бола күнін күйтер күрдің, әрді білімденер күрдің күн. Туқтан таңасқын сапқын ұстын, бәйгін арылда өрі тардынан. Ескін өміріттен келер болдыған де. Бұ күрдің республикаға бір бастың үләләғынан білдер осалдан ұлығын үхіс сасас қолаты, бұйылғы жылығы үләтін көміз күхіні көрсі сағылары тұрар. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, осалдан.